Hello. Benim adım Jenny Sway. Ben Kaliforniya'dan geldim. So Amerika'da ben biyoloji profesör bulup isteyeceğim. Birok biyaka ben anglис til müdürüm bulup isteyeceğim. Maybe we'll talk about imperatives. So buyruk, sakto. Birinci yolu 2006 yılı. Sebebi burada benim tuganlarım Tokmok'ta yaşıyor. Tilike karşı alar kaza bulup duruyor. The theme is the same every day for 5 months. Themes the same. Yes. Like we should write like lesson go. Ben da sabah okutu ayılmayı jakşıkırım. Ondan mügülüm kadarı Kırgızstan'a bargusum. Kırgızstan'da ayılmayı jakşıkırım. Kırgızstan'da yaşıyor benim kıyalım. Welcome to Krujok. So Krujok'ta biz anglис til ele söyleşiyoruz. So we will. And next, LDR will say telephone. Til almaşı dostlarım var. Alar Nарын ayılbaysuk. Birok taza Kırgız til söyleşit deşet. Men Nарын barganıma ayılbay kubarıştamın. Orange. Banana. Yellow paper. Kitaplarca başka video, sabah malumatta like ayılbay az. Birok til almaşı kolunu arkalı köp dostlarım tanıştım. Bu ayılbay paydalı. They will use pronouns, nouns. So for example here, lesson do. What children should learn in this lesson? Hello. Kandaysanlar. Жақсы алып келдің. Жақсы. Менің үйбілім айылбай жақшыкырым. Біз апам менен анам Айнура жана 5 кыздар менен жашайм. Биз дайыма чогуу такылабыз, ойнойбуз. Кыздар менен биз тоолорго чыкабыз. Алар тоолорду жақсы билишет. Жаңы classroom, кабинет бар. Кейіпкерлер сені күтіп аттық жаңа. Рахмат. Сені күтіп отырдық. Сонун экен. Кеде тамак жасайбыз. Биз американский тамак жасадык. Мисалы пицца, банан пирог. Мен эң жакшы көргөн тамагым бозолагман. Бирок башка камыр менен тамак мага жагат. So пельмен, манты, беш бармак. Бизди көп эт жейбиз. Мүмкүн себеби биз нарындабыз. Yolkasına дағы Бул көзүндө көз узатуу катыштым. Бул да айылбай кызыктуу. Көз узатуу, like ал биз туганбыз. Ал кызыктуу окуя. Мен аны уже таныштым тил алмашуу аркылуу. So мен Америкада кезде ал менен уже таныштым. Like интернет аркылуу биз like
тил практика кылдык. Андан кийин мен Кыргызстанга келгенди башында башка үй бүлө менен жашачумун. So бирок ал мага сурады, каякта барасың. Нарынга барам дейм. Мен да нарындамын. Андан кийин мен бул үй бүлө менен келем. Go. Буйрук формасы. Биринчи сөз ар дайыма этиш болушу керек.